sai ona triple. Oke. Paralímpiku Portugal sai mai, ne'ebé antes Paralímpiku, Prezidente Sekretáriu Estadu, maun Félix, maun Félix Tudu, tékniku RTTL. Tékniku RTTL. Lembra durante akompaña ami. Oh, tékniku RTTL mak ne'e? Sin, oh, RTTL. Perigu uitoan ne'e, RTTL. Sin, ida-ne'e maka la fake news presiza voice. Se la uza la fake news nia be, nia voice la iha. Oh, la fake news ya. Lae, hanesan ohin dadeer. Ne'e taka hela kámera karik. La, la taka hela mak. Hanesan ohin dadeer. Sorry, sorry, sorry. Sira mak tenke hatene ohin. Oto ana to, TBA. Imi ruma halo live lae? Live. Ini live. Lae, agora daudaun ida-ne'e. Oh. Oh. Ready, orsida mak téknika RTTL ita. Basa? Bele. Iya lah ya. SAP News prontu ona. Seidauk, oke. TBA prontu ona. Sé mak calling? Ne'e lia maka'as. Oke, kolega sira. Bos ba Jakarta ne'e kalau mai lori. Lori Media One Timor nia kámera foun. RTTL nia kámera lae. Imi la halo ida. Imi la halo ida. Tanba, oh, Pak Sura ne'e fó fali ba be. Oh. Ami sibuk, ema la to'o ida. Online mesti fó media internasionál sira. Oh. Imi fó be output ba hira? Sin. Iha ne'e ami prepara 48. 40. 40, mas uza 24. 24. Agora uza daudaun 24. Sin, sin. Media plataforma sira uza hotu. Sin, sin. Oke, ya, proses. Oke, ida, dua, tiga. Oke, Exelénsia, bele hato'o mensajen sobre partisipasaun media Timor-Leste iha Jogu CPLP. Oke, boa tarde ba kolega sira hotu. Primeiru, ha'u hakarak agradese ba media konvensionál sira, no mós plataforma online dijitál sira, ba imi-nia kontribuisaun maka'as ba iha Jogu CPLP ba 12 iha Timor-Leste. Tantu imi-nia kontribuisaun hatudu duni ba mundu katak Timor-Leste nasaun ne'ebé prontu atu halo atividade oioin, inklui atividade desportivu nian. Ne'ebé ha'u lori nonu Governu Konstitusionál nia naran, lori Sekretaria Estadu Komunikasaun Sosiál, hakarak agradese ba responsavel media na'in sira, ba media konvensionais, no mós medias plataforma dijitál online sira, tanba ho media nia kontribuisaun, órgauns komunikasaun sosiál hotu-hotu iha Timor-Leste, hatudu duni sira-nia papél importante, papél krusiál, papél ne'ebé determinante ba iha promosaun Timor-Leste ba iha mundu. I Timor-Leste ho atividades barak ne'ebé media kontribui durante ne'e. Hahú kedas husi komemorasaun 25 anos referendum, i depois tuir kedas vizita Amu Papa nian, i atividades sira seluk internasionál nian, i ohin mós hahú ba oin to'o iha 27 de julho, kolega sira husi órgauns komunikasaun sosiál, ho meius komunikasaun sosiál ne'ebé iha, hatudu duni ba mundu katak Timor-Leste mós bele halo atividades internasionais iha Timor-Leste. Sin, oinsá husi parte Exelénsia nia observasaun ba iha publikasaun husi média sira durante Sin. Jogu CPLP? Tanba ne'e mak ha'u observa durante ne'e, hahú kedas husi ita simu kontinjente ka delegasaun husi Estadus membrus CPLP nian, ne'ebé mai, i to'o hahú iha abertura, i ho atividade desportu husi atividade oin, husi futeból, husi atletizmu, husi voli tasi, i mós badminton, no mós xadrez, no mós atividade sira seluk, hatudu duni katak média hatudu nia kapasidade, nia matenek, hodi bele fó-hatene informasaun hirak-ne'e ba iha públiku tomak. Tantu ita hotu hatene, komunidade sira ne'ebé iha Dili bele akompaña diretu ba iha atividades iha Dili laran, maibé komunidade sira iha áreas rurais, iha munisípiu, iha postu administrativu, no mós iha diáspora, sira akompaña liuhusi transmisaun médias, ita órgauns komunikasaun sosiál nian, i fó duni rezultadu ne'ebé di'ak, i sira hatene duni oinsá Timor-Leste nia kapasidade hodi realiza jogu CPLP ba 12 iha tinan ida-ne'e. Sua Exelénsia, hafoin vizita media center, saida mak ita-boot haree husi partisipasaun média Timor-Leste? Ho design ne'ebé komisaun organizadora halo, ne'ebé oras ne'e daudaun iha CCD, hatudu katak organizasaun ida-ne'e, jestaun ida-ne'e kapás tebetebes, i ida-ne'e la'ós de'it tanba governu nia atensaun ba iha komunidade média tomak, maibé mós média sente katak importante duni atu bele fó sai ba iha públiku, iha sidade, no mós iha áreas rurais i diáspora, kona-ba konseitu ida halo daudaun kobertura média iha media center ida-ne'e, hatudu duni katak jornalista sira hatudu duni sira-nia kapasidade, i média-na'in sira hatudu duni sira-nia empeñu boot ba iha oinsá mak bele susesu, fó susesu ba atividade internasionál ne'ebé hala'o husi governu nasaun i Estadu Timor-Leste. I ha'u agradese mós ba RTTL, ne'ebé nia bele oferese, bele dehan katak output, hanesan host ba iha kolega sira hotu, i ita hotu hein katak kualidade ne'ebé RTTL hanesan kanál ofisiál Estadu nian, bele fó kualidade di'ak mós ba kolega sira, plataforma sira, médias konvensionais privadu sira, atu bele mós publika, atu disemina informasaun liuliu jogus desportivus ne'ebé halo iha Timor-Leste oras ne'e daudaun. Sua Exelénsia, oinsá ita-nia mensajen ba povu Timor-Leste liga ho eventu nasionál ne'ebé mak tinan ne'e, nasaun Timor-Leste maka sai manán, tinan ne'e fó susesu ba programa, tinan ne'e sai hanesan lisaun ida ba futuru ita susesu. Ya, ita hotu, Estadu, governu, ne'ebé hanesan organizadór ba iha eventu boot ida-ne'e, sente katak atividade ida-ne'e liuliu atu bele hametin liután relasaun entre komunidade CPLP, hametin liután jovens husi nasaun CPLP nian ho jovens timoroan sira, i ida-ne'e bele loke tan espasu atu Timor bele koñese nasaun Estadus membrus CPLP nian, i Estadus membrus CPLP nian ho jogu iha 12 iha Timor-Leste ne'e, bele halo ita-nia relasaun, ita-nia amizade entre países CPLP. Ita tenke sente orgullu. Timor-Leste tenke sente orgullu tanba nia moris iha Sudeste Aziátiku, maibé nia bele ko'alia lian portugés. Ida-ne'e orgullu boot ba ita hanesan timoroan. Ita hela iha Sudeste Aziátiku, maibé ita bele ko'alia lian portugés. Tanba ne'e, vizita jogus ida-ne'e la'ós de'it ita haree de'it ba iha desportu em si. Maibé haree liuliu ba oinsá hametin ita relasaun entre jovens. Tanba jogus ne'e, ne'e jogus ne'ebé entre jovens, ne'ebé ho tinan 21 ba kraik. Ne'ebé ida-ne'e signifika katak entre jovens. I jovens sira ne'ebé sai hanesan LO, ne'ebé sei akompaña delegasaun ida-idak nian, sei hametin liután relasaun entre Angola, Brazil, Cabo Verde, Moçambique, Guiné-Bissau, Guiné Ekuatoriál, ida-ne'e hatudu katak ita bele sai duni uma-na'in ne'ebé di'ak. Ita hatudu daudaun, hanesan ohin ha'u hatete, ita hatudu kedan husi atividades internasionál boot ne'ebé liu, i ohin ita hatudu dala ida tan ba iha mundu katak Timor-Leste, nasaun foun, nasaun ki'ik, ho nia matenek ne'ebé povu iha, matenek ne'ebé ita-nia líder sira iha, hodi bele realiza. I ita mós agradese ba nonu governu konstitusionál ne'ebé ho nia matenek ne'ebé bele realiza atividades boot barak iha nia mandatu, nia governasaun ida-ne'e. Antes Exelénsia hatete ba tékniku RTTL, oinsá, saida maka RTTL durante halo, i oinsá preparasaun ne'ebé maka RTTL fornese ba media center? Oke, RTTL. Di'ak, obrigadu tanba durante ida-ne'e governu rasik mak hili RTTL sai hanesan host ba eventu Liga CPLP ida-ne'e. I ita la nega katak RTL mós hahú ona ninia esforsu kedas, iha inísiu to'o agora, i fó nia servisu ne'ebé di'ak ba, no output ne'ebé di'ak ba ema hotu, i durante ne'e akompaña. I RTL mós la taka dalan ba ema hotu atu bele asesu ba RTL nia rasik ho fó liña ne'ebé ke blank, ou ita bele dehan katak tanpa logo, ba média sira hotu-hotu atu bele foti liña ida-ne'e hodi transmite tutan ba ema seluk atu bele akompaña di'ak liután. Tanba RTL rasik labele halo buat hotu-hotu. Oinsá fornesimentu internet iha media center? Kona-ba internet iha media center ha'u hanoin ida-ne'e liu fali kapasidade ne'ebé ke ita husu. Foufoun Telkomcel atu fó 100 megabyte ba media center, maibé to'o ikus fila fali mai, ami husu sira hasa'e to'o 400 megabyte. I agora daudaun ne'e sira fó 100 megabyte free, aumenta tan ba 500 megabyte. Nune'e durante ida-ne'e ha'u hanoin media center ne'e rasik sente katak oinsá sira halo sira-nia live streaming ne'e di'ak ka lae. Ha'u fiar katak buat hotu la'o di'ak, i la iha fallansu ida kona-ba live streaming. Maske kolega sira husi media center ne'e, média hotu-hotu hetan problema ba ekipamentus, maibé ba liña transmisaun liuhusi live streaming la iha problema. Oke. Oke, ha'u bá atu hakarak agradese ida por ida husi kolega média sira hotu. Hakarak agradese ba partisipasaun no kontribuisaun husi kolega sira husi GMN, Grupu Média Nasionál, husi STL, husi Timor Post, husi Independente, Dili Post, Jornál Diáriu Nasionál, Lafaek News, Gardamor TV, Media One Timor, Vive TV, SM News, SAP News, OTV, NV, Loluari, Lusa, Reuters, AFP, Média Mosambike, Média São Tomé, ho média husi Angola. Tantu ha'u hakarak agradese atu hotu-hotu ne'ebé durante ne'e fó ona kontribuisaun, partisipasaun, ita akompaña nafatin, ita publika nafatin, ita fó nafatin informasaun ba públiku, tanba informasaun oras ne'e sai ona hahán báziku ba ita-nia komunidade sira. I tanba ne'e ha'u husu ba kolega sira hotu mantein nafatin imi-nia formatu kobertura ne'ebé iha media center ne'e, i nafatin koordena malu, bainhira iha difikuldade ruma, iha koordenadór ba média iha ne'e, i karik iha situasaun ruma ke presiza ita atu hadi'a, ita bele hadi'a, atu nune'e ita-nia forsa, hanesan média, forsa tebetebes ba iha, hanesan pilár importante ba demokrasia, pilár importante ba iha ita-nia dezenvolvimentu nasionál. Ha'u hein katak média sira ho kompeténsia, ho matenek ne'ebé iha, ho forsa ne'ebé iha, sai nafatin pilár ba iha ita-nia prosesu dezenvolvimentu nasionál. Mana mak ne'e de'it, obrigadu barak i bom trabalho ba imi. Obrigada. Exelénsia, iha pergunta ida fora husi. Fora husi ne'e, labele iha ne'e. Ne'e media center. Hatutan hakarak, buat balun ke fora ne'e ita hasoru malu iha.